Dyma neges jyst i roi gwybod i chi rhai o'r gwasanaethau sydd yn dal i fynd gyda cyswllt ffermio. Fel i chi'n ymwybodol, ni wedi gorfod gohirio y holl weithgareddau wyneb yn wyneb y rhaglen, ond mae gyda ni nifer o wasanaethau sydd yn parhau. Un o'r rhain yw beth ni'n galw'n surgeries, lle chi'n gallu cael awr gydag arbenigwr. Enghraifft, os oes gyda chi rhyw materion cyfreithiol, allwch chi gael awr gyda cyfreithiwr, neu allwch chi gael awr gyda cyfrifydd i drafod materion ariannol, neu awr gyda cynghorydd busnes, neu awr i drafod unrhyw broblem neu gwestiwn sydd gyda chi o ran unrhyw bwnc amaethyddol megis maeth anifeiliaid, y porfa neu'r pridd ac ati. Felly os oes da chi gwestiwn chi eisiau gofyn neu rhyw broblem chi eisiau trafod, cysylltwch gyda ni a wedyn gallwn ni roi chi mewn cyswllt gyda'r arbenigwr mwyaf perthnasol. Cysylltwch â'ch swyddog datblygu lleol neu'r ganolfan wasanaeth cyswllt ffermio. Hefyd wrth gwrs mae gyda ni yr holl weithgareddau digidol sydd yn cymryd lle, enghraifft y podlediadau, mae gyda ni hefyd webinarau, mi gyda ni ffeithleni fydd yn dod allan yn rheolaidd a clipiau fideo. A gan fod lot o bethau nawr yn digwydd yn ddigidol, os oes na bobl sydd angen cymorth technoleg wybodaeth, eto ni'n gallu cynnig cymorth dros y ffôn yn yr achosion hynny hefyd. Felly y neges yw i ni dal yma i helpu ac mae'r swyddogion datblygu yna i ateb unrhyw gwestiwn sydd gyda chi ac i ddarparu gwasanaeth i chi. Felly unrhyw beth gallwn ni wneud i'ch helpu chi yn ystod y cyfnod anodd yma, cofiwch gysylltu.